Там, где надо вам быть. И былааннаабатаҕына барыта үчүгэй баҕайытык хаалар. Былааннатахха Ким этэй? Белка резко дьытан уолаттар соһуйа Хас уопсай хас кии бар маны дьарыктанааччы? Эбит. Отуппут. Маннык илиибит Бу кара тура хара хара утай. Баама. Өтөлөр элик. Бу лааҕыр таһыгар дьэ бу туох дьэ? Паромный туох Э, Көмөкөн парома турар, паром кирэ. Эми зона. э, ну да. Манна мээнэ дьонно киирбэттэр, көҥүллэммэт. Охранниктаахпыт дии. Шукай, да? Вон она нахар ада хампа да кыпта. Наччас. Абеттаа мамаани отар. Дара. Өрөпүтэр төһө хомунну. Э, тохутте. Чоккай. Өссө аҕылык Афаттан тохтарын, ыйтарын бир-ки гриф. Бере дола. Вообще чоккай. Раз лагра награ. Дола. Асылы серегин. Бу офицерский состав то ана. Офицерский состав. Ана. Дигом куда это? Палаах колледжины, Намулуттан дьон эгэрсин Намнааҕы оскуолатын бүтэрдим. Манна урут эти диэгинэн туох палаакаларга олорор диэбит. Бастыгы туха дьэ. Аа, бастыга. Илэрээ холону былырын. Яха доктурда, эбэр да. Ото хайын хаамай эбилер кэм булла. Кем бу иһи сааскыт буолар. Хастаахын да? Билин уон аҕысаахпыт. А уон аҕын да? Оскуола хаамтырын да? Дядя ким? Уже. Үсэ ярат Блин, айхына. Словен, ну тут. Что это словет? Быйыл манна бастыгын кэллим. А так буларын иллэрээ сыл туохха анараа атын бүтүҥҥэ дьарыктыыбыт. Э, бүтүҥҥэ дьарыйда. Аатын суолун бээ хатта дьаҕы. Мин аатым Гоголев Валера диэн. Сааһын. 15 саастаахпын. Чурапчыга Чурапчы интернат оскуолата үөрэнэр. Э, Республикаттан бары манна кэлэр эбиккит сборный буларга. Булаан кэнниттэн икки сезон хынньанабыт, онтон үс сезон эмиэ манна сборная кэлэбит. Э, чэ бу чукка быта. Шия. Быйыл иккинчи киһилаахтарга республикаҕа астааппыт. Э, республика чемпионатын, действующий чемпион да. Туу-туу сиири Тотобут күҥҥэ биэстэ ыһыбыт. Э, биэстэ ыһытты. Русский это маста набор яһаңы да билэр да. Бит улаатар да. Яһан тахсыбат. Чувствудаакын да. Онтон туоххутар показателин прыгучаһын улаатар да. Онкоптер хаҥа үлэлии Хаҥа үлэлии 2 метра саахас буой. Ити бар. Хата жа. А? Эй меканда. Ким бар? Өддүбү дейін оҕолору хай туох кимнен болар? Лазарет. Урут манна тусну баарар дейт. Э, бу кухня турку. Полевой кухня. Манна оох турар. Таһырдьа баатылар. Ача, аше манна бен хотел канал горбутунан. Benim сүйөн көргөш берекпин әптеби. Дежурный да. Хай, барышты. Наабыт открытый болтах. Э, да. Ча брахан келипти. Бүгүн пока борстой эфир. Эн дежурный ким да? А? Э, дежурстволлар инде. Икили он дежурстволлар. Куда я маны? Чего, да? Хана? PlayStation бар да? PlayStation. Свободное время, манна время на тарафт. FIFA FIFA бар, на UFC бар. UFC. 3. UFC 3. Бу кыра бу эме историялаах. Бу телевизоры оҕолор бэйэлэрэ күрэхтэһэн Трофейный. Бу PlayStation эме оҕолор гэнэ. Манна YouTube бэйэлэр күрэхтэһэн Бах үлэ сыра тантахаба. Этеги отту худьан уонча киһини хатаарында ыарахан булаачы. Манна отут эр киһини дьарыктаан дьэ киһини ааты хайдах. Шустер ол бу хадьарда. Шустер элбэхтэр. Да? Комплекс. Үс комплекс оҥоруохпут. Бастакы комплекс разминочнай. Бары 105 оҥоруохтара. Онтон иккис комплекс буоллаҕына кыратык тяжело атлетика. Уонна атын гимнастическое упражнение киллэрэппит. Онно 10 станция бар буолуо. 10 станцияны үлэлиэхтэрэ. Онтон үс комплекс буоллаҕына именно командный үлэ. Командный Шагивание уонна гимнастика киириэ. Чоу курдук барбыт. Намна оҕо спортивная школа аһыллыбыта уже намна төрдүс сыла Онно аһыллыаттан волейбол лааҕыра баар буолуохтаах диэн сыал-задача туруорбут. Манна базата урут манна БГФ-лар туохтара базалара А что бу действующая база оҥоһуллубут дии? Аха. Манна именно волейбол лааҕыра онно Нам улууһа эрэ буолбакка республика сборная барыта дьарыктанар оҕолорго. Билигин холобура Өймөкөөнтөн бааллар Бүлүү улууһуттан, Амматтан, Чурапчыттан, Тааттаттан, Уус Алдантан бааллар. Онно Нам улууһа баар. Чурапчы. Чурапчылар бааллар. Ол курдук Дети Азии 2000 сылга Монголия бултаах Дети Азияга хамаанда бэлэмниир Уже оҥоһулла деді. Бары кандидаттар дьаллар. Сентябрьга дылы уже 12 киһини талыахтаахпын. Туох уолаттары талаблаппыт Оннуттан Монголия диэн үчүгдүк киирсэр гына. 14 уолу талыахтаахпын. Онтон икки уол резервэ. Эбэтэр улаата халыттараан туох буолар түгэнигэр халбыйар уолаттар. Баҕалаах киһини, онно дисциплина, бэрээдэк. Ол самый главное, ол онно тутар. Оннуттан бу буолаары турар Аммаҕа спартакиадаҕа Нам улууһун сборная дьарыктаах дьаманна. Бары да оҕолор да хас сүүбэлээхтэр да сүүбэ Эдэр уолаттар Үбэ биирдээх, үбэлээх уолаттар. Бу лаарбыт туруорсан-туруорсан директорын көмөтүнэн Ядрихинский Семен Прокофьевич дэлби поддержкалаан дьиэлэри көрдүбүт. Маймаҕа спорт площадка бар. Онно бараммыт дьарыктанабыт. Бүгүн ити просто буут манна бэттэх буолла. Просто темин онно дьарыктанабыт. Онно өссө туох зал тутуллааччы. Туох зала? Маймаҕа. Аха. Адгезия диэн тэрилтэ сентиш панелинэн зал тутааччы. Ол тутулуннаҕына биһи конкретно баран онно дьарыктанабыт. Манна олоробут, онно баран дьарыктанабыт. Лааҕыр үс сезоннаах. Бу бастакы сезон Дети Азии, иккис сезон кыракый оҕолор бутуй буолуохтаах. Онно атын тренердэр кэлэн үлэлиэхтэрэ. Мин отпуска барабын. Онтон үһүс сезон эмиэ Дети Азии. Оттон базабыт Маймаҕа диэн нэһилиэктэн чугас. Онон эмиэ үчүгэй сибээс звонок кэлэр, WhatsApp суох, Instagram суох, ол эмиэ элбэх туһалаах буолар. Аныгы олоххо оҕолор интернеттэн, телефонтан сынньаналлар. Туох лааҕырбыт түөрт посадочнай миэстэҕэ аналлаах. Онно, онно персонал олорор үлэһиттэргэ 5 миэстэ, 45 миэстэ. Эбээ хатаатахха биэс уонда гына хаһан. Батараһа хайа? Аха. Икки сыл уолаттарым кэпсээбитин курдук манна палааканан олорбут олох условия страшные. Уолаттарбын аһанаммын өлө олох хайыыр этэ. Аһанаммын. Толуйун диэн да. Хып пылаас күнү палаакаларын иһэ киирэн сып сылаас баш. Кумаарга иһитэ аһата буол. Тиритэ аҕай утуйа аһата буол. Хайдах ынахын. Тыбыс тымныы күҥҥэ тыбыс тымныы. Ардах түстэҕинэ палаакаларын тэһэ түһэн биһэн Курдатта. Атын ол ба тулуйбуппута. Мачаакылган. Тоол эми нырык тох закаленный характер. Закалкая. Тиди ол эти улахан возрастар бэйэлэрин кэмнэригэр результат биэрдилэр этэ. Остукка биэстэн алтата вместе Быйыл хаса выход атын оҕолор За за пределы республики. Түөттэ биэстэ барааччы баа. Кэнники сылларга иһин миэстэлээбит. Улахан дьоҥҥо ити основной костяк нам олуһа впервые быйыл Дальнай Востокка иккис миэстэ буолбут. Инньэ гынан эһиил биир тууру манна Дьокуускайга ыларга, ыларга честь тигистэн право провести один тур. Үчүгэй Чэ, на должном уровне көстөр Уонна то уолаттар туох аами эппиэтинэстээх оонньууга Сахалиннары кытары высшая лига Б-га оонньуур Сахалин волейбольнай хамаандатын кыайыппыт. Хамаанда аҥара маастардар этэ. Олору кыайан биһиэхэ уолаттар кандидат мастера спорта буолалларыгар улахан шаг оҥордулар. Өссө биирдэ ити туохпутун повтори гыннахпытына Бары кандидат мастера спорта буолбута. Впервые в истории. Атаха кандидаттар массада тарбахтар. Ох була. Почти хох эрэ да. Турукку Хевиска хүйүс саҕанааҕы массада бааллар. Билэбинэн Ленскэйгэ бааллар. Дьокуускайга икки баар буолтах түөтүлэр. Урут Якутяночка диэн волейбольный клуб маастардара бааллар. Онно маастардар уохтар. Кандидаттар эмиэ уохтар. Даже дьэ. Билиҥҥи кэнники история уохтар. Онно бу кэнники волейбол сидялар чемпионат России үстэ подряд миэстэлэһэннэр тохуоптар. Мастера спорта уоптар. Алтай елка. Уу такана турар. Устана балыктыы диин барыта балык барыта бар. Манна Мин кутук добрай киһи хатыһы хабан турада. Онно төттөрү ылан Камераҕа ник Эне хатыс хабаллар аны. А бар бу, охсор була. Эне комолон тахаллар. Ата бен волейболун төһөр дактан осына. Бен тохну, өйдөхүттэн. Ох, мин 7 класска тустунан жертам. Аа, ол бар. Саха оҕото буоларым быһыытынан тустунан жертам. Киһи бар, киһи бар да Өссө туох үчүгэй тустар этэ бэйэҥ санааҕар. Боотурдар оонньуулара диэн баабыта. Оччолорго онно күөх таҥас баар. Иккитэ финалга таххаачытым. Били Ньургун Скрябин баар дии билин. Били. Киниттэн хотторбутум. Уонна Сосин Баанньа диэн баар этэ. Ол киһиттэн хотторбутум. Онтон Заречья Таатта буллаам. Мислээн онтон трамбаланаабытым. Пинигин биригэ тустаатым, атахпын өлөрбүтүм. Кэлэн бараммын быраастар тустан бүт диэбиттэрэ. Хараҥаара быһа дьарыктаммакка сылдьаммын эмискэ дьарыктана тиийбитим таах кайтылар уотта баһатаан кайба булаабыта. Ыарахата буолбута. Уже халаан лаан. Токуйдунар да. Кылаам оҕолоро бары волейболга барбыттара. Класс класспын хаан бүтэһик туругун ылыһына Роспа. Туохха бат Волейбол секцията вот. Таппыра Михаил Ивановичтен физрук баар этэ, үчүгэй баар этэ физрук. Киниэхэ бардым. Ону дьарыктаах дьоммун уже характердаайым буоламмын хайаата. Чувствуйдааты. Чувствуйдааты. Волейболга ырыттым. Биир сыл ырыттым. Таатта улууһугар улуус чемпионнара буоллубут. Онтон уже тохсус класстан Чурапчыга барбытым. Волейболуна. Онно дьоммун оҕолорго республика чемпиона хас сыл буолбут. Иккитэ үстэ буолбут баата. Онтон билигин студенты тахамаммын ЯГУга капитаннаан дьутум 5 сыл. Онно республика биир сылы быһа республика туох баар күрэхтэһиитэ барыта биирдэ да хотторбокко оонньообуппут. Оннук история оннук баар. Сахаба буоллун, чемпионат республика буоллун барытын кыайа-кыайа. Онтон үөрэхпин бүтэрэн бараммын Намҥа үлэлии кэлбитим. Намҥа. Тренеринэн дии. Тренердии дьон команда хомуйдаам дии. Отон тренер уонна игрок диэн уосана туох атыннаҕай? Хаамай эппиэтинэстээх буолла. Киһи тренердиир уонна игрок буолар диэн олох атын атын. Тренер буоллахына эн атын харахынан көрөҕүн. Игрок буоллахына атын харахынан көрөҕүн. Бэйэм игроктуу дии буоламмын билэбин. Билэбин диэхинэн Тренергэ хаамай сүдү көмө буолбута туохха. Бастаан үлэлиир тапна Кытайга командировка ыыппыттара. Обмен опытом. Үс неделя баран Кытайда дьарыктарын көрбүт. Онтон полный багаж илдьэ кэлбитим, багаж опыта. Үс эрэ неделя иһинэн дии. Афанасий Дюмта хайдах оннук онно кэлэн иһэммин олох олох үлэлиэхтээхпин иһэммин оннук үлэлиэхпин баҕаран кэлбитим. Сыл туруом. Оттон бастакы наборум Юлианнаах кып-кыра ахсыс класстар. Бары бытыкаайык буолаттым. Хайдах бу дьону туох оҥоробун диэммин. Сыл аҥаарынан сэттэ ыйынан республика чемпионнара буолтара буолаллар. Онтон оскуола тохсуска ахсыска буолаллар, тохсуска буолаллар, онуска 11 үс сылы быһа республика чемпионнара буолбуттар. Оҕолорго. Оттон Дальнай Востокка сразу бастакы выездпар бараммын иккис буолабын оҕолорунан. Оттон дьыплааҥканы түһэрбэккэ иккис, үс да бастыыр икпит. Бастыырга кыра тиийбэт аа, хаста даҕаны. Бэйэм бу Амма бу спартакиадакантан чисто тренерскэйинэн бараарым. Уже олох туох баар дии. Үлэ бара турар. Араас Москва тутуллубата. Оннук буолар. Конечно, ол Россия чемпиона буолабын диэбэппин гынан Үллээтэххэ отучча сылынан баар. Биир эмит киһи таһаарар. Биир эмит киһини тыас таһааран баран иһэр. Түнна эрэр бу кыра уолта бар. Шүр бай уолта да. Хоннулуйан метр 18 ростаах. Бары стандарт олох почти. Ахсыс класс оҕолор. Тохсус класс оҕолор. Ол мен тиижалын. Уу барахтараарыбыт. Наһаа үчүгэй. Айылҕа кэлбит арааппыт эбит. Даже уже кэлиэх буолла. А? Кэлиэх буоллун да. Аа, кэнники кэлиэх да буоллубут. Манна Былааны клубу дьоннорун итиллээччилэрбин манна ыҥырыахпын баҕардым. Балары волейболистары кытта тэҥҥэ бииргэ дьарыктанан алтыһан. Төкүнэн аатым уолум Павлов Николай диэммин, Өлүөхүмэ Токотуттан төрүттээхпин. Волейболунан дьарыктаммытым хас сыл буолан 15 сыл буолуо Ырааттыбыт этэ, дьиҥнээхтии. Тоҕо ити именно волейбол диир буолуоххутунан, да дэриэбинэ дьиҥнээхтии волейболтан ураты туохтааны туохтааны да буолбакка ийэм миин бэйэтэ волейбол оонньуур, аймахтарым оонньуур аймахтардаахпын. Ол иһин волейбол интэриэһиргээн иһэн улаатан ити бэһис кылааска тиийэн бараммын аҕалаабытым. Дьин дьиҥинэ баскетболга киирбитим. Баскетболга киирбиппин кэннэ киһи оҕо тиийбэххэ волейболга автоматически көһөрөн биспиттэр. Онно бу биҥэҥ сылдьабын. Билин да баскетболга барар. Бар бадан да диэби курдук быдан быдан миэнэ эбит диэн волейбол быдан табыллан. Ньуун гынаммыт арый Россия уровень, конечно, тиийбэппит гынан баран таһын себя до души не буолбут. Бастакы тренерим Могуров Иван Степанович, такой биир дьаас ветеран. Урут маннык суох баалла. Мен, например, мин дэриэбинэ тэйиччи он аҕыйахта быыстыр биһи улахан кими да көрбөтөх хайаҕатах дьоно буолуохпут. Хойут биһи оскуоланы бүтэрээри диэн бөлүөхмэ сборнайыгар киирэммит де бастыгытын оҕолортон бастыгы киирэммит кэлэн көрөр буолуохпут. Хайдах оонньуулларбын, например, илин эҥэргэйин Любой үчүгэй сайыннаа диэн Абамма, Чурапчы, Ленска итиннэ профессиональный клуб баар өйдөөнө би оҕо диэппонно кэлэн көрөр буолуохпут уже маннык оонньуулар эбит диэн иһин лидерини уровень вообще онно кэлэн баран көрөр буолуохпут вообще маннык оонньуулар эбит атын спорт эбит туох физическэй эрэ буолбакка эрэ төбөннөн киһи оонньуур эбит уонна биир киһиттэн тутулуга команда оонньуута диэн диэн кэлин билинним Онно тобу бииргэ төрөөбүт быраатым баар манна. Эмиэ бууннам мин Өлүөхүмэттэн аччы студенный барарым хаана бардаҕым дии. Баран бараммын үөрэхпин бүтэрбитим. Мииринэйгэ тиийэбин, онно олоробун үс сыл. Онно үлэлээбитим, онно дьарыктаммытым. Мииринэй командаттан анньыһыдьыыппыт. Онтон анньаан бараммын бу Павлик тиийэр онно. Ровно студенный тиийэр. Онно эмиэ республика үһүс буолуо оччолорго это миирнэй тана кыл мүччү хотторбуппут кыра тиийбэтэ но вообще олох кып-кыранан оннук кэлэбит онтон Павлик манна Намҥа кэлэр. Биһи мин үлэлии хаалар былаан соответственно үлэлии хаалан бараммыт кэргэммин кытта кэлэн былаанынан мааммыт эдэр хааспын маннык ыытан просто ыытан кээбиһиэхпит диэммит иһин сайда үүнэ кэлэр куорат диэки тардыстаан тардыһан кэлэбиппит манна кэлэрбит команда тоже бу Айсеннаах эти табаарыстарбыт биһиэхэ ньуо диэн уже кэпсэтии тэрэн давай биир командата тэрийэммит мечтабытын толоруохха диэммит оттого биир сылга биир сылга хамсыһатыбыт кэмсимэккэ Оо, улаханнык кэмсимэппин. Улаханнык кэмсимэппин. Тобу үөрбүтүм диэн тэһин биир биир түүтэ үөрбүтүм уонна эмиэ даҕаны киһи кыһыйар санаалаах буолка Өлүөхүмэм кыһыйар диэн буолду үөрэр бу дьиҥнээхтии соответственно биир түүттэн уонна бэйэм өттүбүттэн эмиэ даҕаны кыһыйар санаалаахпын бутаҕым мин анньаабатаҕым буолуо диэн тэтэҕэрдэ маннык буолуо били Өлүөхүмэм иккис лига эмиэ кэлэн бастаан хааларба Үчүгэй эмиэ уровень. Гынан баран спонсирование эти туох өттүнэн баас арай мөлтөх хаос. Онно били барыыта кэлиитэ тэйиччи хуох-хуох буолан например проезд сыаната ыараханын бэйэм билээн хайдаан. Талаан баас баар. Кадр, местный кадр аҕыйах ол чааһыгар. То онно бу бу хааскыттан э хаһааҥтан буолан бу декабрьтан Ааспыт бүтүүтүн диэкиттэн тренердаан хаҕалаабытым бу бэйэм. Уже тренерскэй Уже тренерскэй карьера бу бу Айсенныын киирэммит Жиркотов Айсенны ыҥыран дьарыктаан көрбөппүт оҕолоро диэн. Это кини дьарыктыы дьар, бу кини уже опыттаах киһи, уже Дальний Востокка результаттаах бу кэлэн маан уже кэлбэхэн даҕаны иккис тренерынан диэн миин хайаан кэпсэтэ. Билигин Дьокуускайга барбын, Нам филиалга баабын. Кэргэним эмиэ иккиэн биир эйгэ үлэлиибит. Оннук курдук аа үчүгэй интерес билэр дьыаланы хайыыр эмиэ үчүгэй только олоруттан биир бэйэҥ курдук идея буолаан урут хайаабытын мин эбитим буолар маннык гыныам этэ дии диэххин маһын бир хайдара арый атын подход диэбит курдук бастакытыгар уустук эбит биир тыл ылыннык оҥорбот эбит Игрок уонна тренер диэн атын буолла. Оннук оннук вообще атын вообще атын эбит. Это спорт уже атын түттен көрөм. Оннук по үчүгэйдик оонньуур киһи диэн үчүгэй тренер диэн буолбатах. Оннук. Бэйэм туох диэн от тренера зависит ту или уникумнар или бээлэн О, от тренера, конечно, зависит было. Динахты 50% успеха от тренера динахты. Онна, соответственно, биэм бырыһын бэйэҕиттэн була. Мен баҕар эн төһө да үчүгэй тренердаах бол баҕар баҕар да баҕар баҕарбакка кэлэн неохотно кэлэн дьарыктаныаҥ таах бириэмэ атаарардыын туох да ситиһии кэлбэт буолла Намнар эһиэхэ үчүгэй условия оҥорбуттар дии. База тутаан, туспа туохта именно волейбольная диэн дии. Сен онно эмиэ улахан кылаат оҥорбут. Оо, кылаат оҥорон bunна. Ото манна оҥорбуттара туох диэн хаҥа хаҥа спортка хаҥа көрүү диэн буолар дуу или просто усовершенствованное диэн буолар. Урукку тустуктарга маннык баар буолар. Ото мен волейбол, например, бу кэлин уровень олох үрдээтэ блин. Блин, например, бу быйыл, например, хас да сылга хас биэһинчэ сыл албыннаабакка табыллах биэһинчэ сыл буолбатах история буолла. Дальний Востокка хаха эрэ баран иккис миэстэ буолар, буолар диэн эмиэ туох буолар. Международный турнирга былырыын баран Монголия үһүс буолан кэлиппит. Эти хин биир туоххара хин элбэҕи этэр бу дьиҥнээхтик бу уровень таххан эрэ уже тугу көрүөххэ наада диэн кыратык внимание ууруохха наада диэн бу спортка например. Ол иһин эти Намҥа арыллыбытын кэннэ уже оҕолор таххан барда Дальний Востокка миэстэлэһэ уже миэстэлэр кэлэн бардылар. Ити аҕыйах 5-6 сыллааҕыта инник суох буо дьиҥнээхтии. Оннук курдук инвестиция. Бу билиҥҥи тылынан эттэхпинэ инвестиция диэн буолар бу. Отони эми инвестиция төрт кэпсэтэххэ дьиҥнээхтик уһун буо. Бу диэн этэр кыах суох буо. Например, волейболга атын таһымҥа таххар, таһаарар дьиҥнээхтин ынырык ыарахан буолар. Командный спорт диэн командный спорт буолта. Например, даже бу этэргэ дылы 15 сыл быһа любой личный спорт маастарын, кандидатын, грубо говоря, толоруон сөп буолар. Биһи 15 сыл тухары уже бастакы разрядынан хаҥа маннык сылдьабыт оскуола да тэҥҥэ диэбит курдук. Һин биир онтуйуҥ, һин биир онно уже несправедливость, һин биир баар оннука. Ол иһин хас биирдии команда биирдии киһи харан биирдии игрокка бэйэҕэр курдук эрэнэр буолуохтаахым. Оччоҕунан эрэ улахан результат таххар бу. Онно историяны оҥоро сылдьар дии бу оннук маннык фото биһи таптыыр дьыалабытын оҥоробут, бэйэбит же сыалаахпыт, соруктаахпыт, маннык оннук гынабыт, маннык гынабыт диэн һин биир киһи-киһи курдук спортсмен, спортсмен курдук сыал туруорунабыппын, например. Бу блин Аммабытыгар бэлэмнэнэ сылдьыбыт, ону кыайыахпытын уже үһүстээн киирсэбин. Бу, например, оскуола диэн Өлүөхүмэ киирсибитим. Онтон бу Намҥа эмиэ үчүгэй баа састаабынан бараммыт СУФУ аатыттан үһүс миэстэ буолбут уонна бу уже үһүс үһүс кырыныым буолар. Дьонно улахан эппиэтинэс, онно сааспыт даҕаны Блин, ростаах улахан аныгы оҕолор бары уһун уһун көтүрдэр бары метр тоҕуһунтан үрдүктэр дии, например. Булар же кыраҕа киирсэн эрэллэр. Ата киһи маннык диэн этиэх баарым киһи именно сайдыахтаах киһи иннин диэки баран иһиэхтээх именно спортка эрэ буолбакка киһи уопсайынан тас өттүнэн барытынан хас биирдии өттүнэн барытынан хайдыылаах буолуохтаах ол да киһи границата суох дии саныыбын бэйэм өттүбүттэн уонна киһи кинигэ ааҕыахтаах элбэхтэ киһи спордун дьарыктаныахтаах киһи дисциплиналаах буолуохтаах киһи сыаллаах-соруктаах буолуохтаах онтон уонна сыаллаах буолуохтаах соответственно есть цель нету преград диэн буолла нууччалыы эттэххинэ ити курдук. Ардааҕытай манна илиигитин уна көрдөрүнэрэ. Сборнайдар бааллар. Аната бу көрөргүт курдук төһө бэрдиилэ тутуллубуттарый? Онотон түргүммүтүн сэрээттирбитигэр год кэлэр эбитэ буолар диэбиттэрэ. Оттон өттөөх боппуруостары туруорустахтара дии. Партизан нэһилиэгин аҕа баһылыга Александр Алексей Николаевич эҕэрдэлиэххэйин. Бүгүн биһиэхэ кэллилэр бу биһиги баһылыкпыт, биһиги баһылыкпыт Маймаҕа нэһилиэгин баһылыга Александр Иванович, Көбөкөн нэһилиэгин, ол этэ өрүс нөҥүө. Ким баарый Көбөкөнтөн? Футболистар көмөкөннө уонна бунна үрдээх элбэхтэр. Онтон бу сборнайга киирбит оҕолор биһиги бастакы иккис выпускпута. Иккис. Сырана элбэх кэпсэтиилэр маннык туйуга булду. Махтаныахпын баҕарабын эһиги волейболистар диэн командный вид спорта бары биир дьон курдук тутуһан сылдьабыт. Этии охсуу бу 30 уол кыргыбытын тухары ох ох буолуо даҕаны оннук биһи биир тутуһан сылдьабыт махтанабын маарабын оннук бодуолта оннук условия ханна да хаха Биһи школабыт 2015 сыллаахха арыллыбыта. Ону биһиэхэ ол хаана министрбит Гуляев Михаил Дмитриевич күүстээх сыал-сорук туруорбута. Ол эбэтэр биһиги специализированнай спортивнай школа буоллахпытына, биһиги оҕолору круглогодично дьарыктыахтаахпыт. Ол эбэтэр сайын каникул буоларан тохтоон хаалбаккына сайын өссө күүскэ дьарыктыахтаахпыт. Оччотугар буоллаҕына бу оҕолор спортсмен быһыытынан үүнэн-сайдан онуттан сайын кылгас сайыммыт биһи сахабыт сирэ сайыммыт кылгас ол гынан баран айылҕабыт күүстээх ол онтон күүс оҕолунан күүстээх бэлэми барыахтаахпыт. Онно диэмиэтэ биһиги бу хасса суох үп-хаччы суох диэн туран хаалбаккабыт эрэ бары бииргэттэн үлэлэһэммит, хамсааммыт бу улуус баһылыга, нэһилиэк баһылыктара бары поддержкалаан, онотон Уруккуттан иһин дьаһалтаҕа иһин үлэлээбит буоламмын, элбэх киһини билэр буоламмын, олор көмөлөһөннөр, поддержкалааннар, үбүнэн, хаччыннан, ким материалынан барытынан көмөлөһөннөр бу да үчүгэй лааҕыр туттубут. Онуттан туохтук эттэххэ бэйэм дьоннорум да итэҕэйбэттэр этэ. Биһи проект смета оҥотторон бараммыт бу маннык лааҕыр тутабыт диэммит эттэхпит дьэ. Ону булаана эс маны хатта тутуохпутуй вообще хаччыбыт суох ону хатта ылан тутуохпутуй диэн. Аны хоох да олох толкуйдуохпут, үлэлиэхпит, сүүрүөхпүт, көтүөхпүт диэммит. Онно оннук гынан бататтан бу туттубут. Уонна то олоххо килэрдибит. Билигин бу туох баар уута хаара барыта благоустроеннай. Быйыл бу электричествотын килэрдибит. Биһиэхэ школабытыгар волейбол, легкая атлетика уонна уонна шашка бар. Онон биһиги манна бу именно волейбольнай волейбольнай лааҕыр диэммит аһаммыт бу түөрт дьиэҕэ түөрт оҕо кэлэн лааҕырдыыр аһыыр сиир условиятын олорор условиятын барытын оҥордубут. Аны баҕа санаабыт диэн инники өттүгэр өссө манна буолуох дьиннээх үчүгэй баайы волейбольнай площадка оҥорбут киһи диэн баҕалаахпыт. Ол площадка туох баар стандартка туох кылларынан барытын маннык стандартка тиийэр туохтуур гына барытыгар үлэлэһэ Онон инники өттүтүгэр ыччаттар оҕолор өссө үлэлээн-хамсаан манна сайдан бу волейболист оҕолор Дальнай Востокка международнай турнирдарга уже тахханнар оонньууллар биһи улахан уолаттарбыт баран эр дьоннор бараннар ити республикаҕа республика хамаандата буоланнар бараннар Сахалиҥҥа икки турдаах күрэхтэһиигэ Дальнай Восток күрэхтэһиигэ иккис буолан кэллилэр. Ити барытаттан элбэх үлэттэн уонна сүүрүүттэн-көтүүттэн турар. Онон мин бу боппуруоска барытыгар сүүрэр-көтөр ыччаттары дьарыктыыр тренербитигэр бу Айсен Ильфедифоровичка кини оттон олох эттэхпинэ сыыспатым буолуо, оттон айылҕаттан үөһэттэн айдарыллан кэлбит бэйэтэ тренер диэххэ наада. Оҕону кытта бу спортсменнары кытта биир тылы булан сыал-сорук. Быйылгы ыһылга кини холобура дьиэтигэр биир ый олорбута дуу Олох маны барытын аахтахха кэлэр, үргүдьү күрэхтэһиигэ барар, кэлэр, үргүдьү сборга барар. Ол оннук курдук барыта бу кини билигин кыра оҕолору кытта үлэлэһэр, орто саастаах оҕолору кытта үлэлэһэр, улахан дьону кытта үлэлэһэр, улуус республика сборнайын кытта үлэлэһэр. Онон Бары өттүгэр барытыгар ситиһиилээх, кыайыылаах, хотуулаах сылдьар. Быйыл это бу аҕыйах хонуктаата Министерство спорта спартакиада трудовых коллективов буолла. Ол онно Министерство спорта хамаандата кыргыттар уонна уолаттар иккиэн бастааннар үрдээх үчүгэй үөрүү-көтүүнү оттон биһиэхэ бэлэхтээтилэр. Обутов Павел диэммин, бэйэм Кэбээйиттэн сылдьабын, Кэбээйи Кэбээйититтэн. Тумастыгы тренерим аҕам буолар. Аҕам бэйэтэ эмиэ туох фанат волейболга. Семьябытыгар бары волейбол, волейболунан хайыбыт, дьарыгырабыт. Оннук курдук бастакы тренерим аҕам буолар. Онтон хас ахсыс кылааска туохха барбытым Чурапчыга интернат-школаҕа. Онно ыллаҕына Бродников Альберт Павловичка дьарыктаммытым. Туох диэн баар? Первый спортивный. Первый спортивный. О, первый спортивный. Ты биһэ оннук пока. Киһи таххан бултуубут. Остуолбутугар туох баар? Компьютер баар, приставка, FIFA, UFC. Тыгырдуонньубут. Ата маннык туохтаах даана да уолтаргыта дьарыктанаргыттан туох дьаһаныгын бу аттыгар олордуннар коллеги. Коллеги. Шо была? Мотивация. Мотивация да. Дьарыкта. Каты каты дьарыктанабыт. Кини курдук болохум бар. Прыжокпун эппикке. Шо было это? Амма хайда настрой? Амма настрой шо была? Боевой. Жирготов Айсен Эльфидифорович диэн буолан, бэйэм Таатта улууһуттан Чөркөөх диэннэрин төрөөбүтүм, үөскээбитим. Аҕам Эльфидифор диэн дьикти баай аат курдук иһиллэр гынан баран дьиннээх хахалар ааттара. Ийэм Изабелла Яковлевна Тааттатааҕы Чөркөөх музейын сотруднига. Бэйэм 1991 сыллаахха тохсунньу иккис күнүгэр күн сирин көрбүтүм Тааттаҕа. Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, бүтэһик төрдүс оҕо буолабын. Чурапчытааҕы спортивнай школаны бүтэрбитим икки сыллаахха. Уонна СУФУга физкультурнай институту бүтэрбитим волейбол отделениетын. Нам спортивнай школатыгар үлэлээбитим түөрт сыл буолла. Нам улууһугар старшай тренеринэн анаммытым. Онтон Саха сирин старшай тренеринэн анаммытым икки аҥаар сыл буолла. Билин Дети Азии хамаанда бэлэмниир дьабын. Уонна балтараа сыл анараа өттүгэр улахан дьоҥҥо эмиэ Саха сирин старшай тренерэ буолбутум. Инньэ гынан үс хамаандаҕа эппиэтинэстээх буолабын. Саха сирин улахан дьонугар, эр дьоҥҥо уонна оҕолорго уолаттарга уонна Нам улууһун улахан дьонугар уонна оҕолор түөрт хамаандаах эбит. Аһа, бэйэм кэргэним кэргэннээхпин, оҕолоохпун, икки оҕолоохпун. Улахан кыыһым Изабелла диэн эбээтин аатынан, кыра уолум Айталик, Айтал диэн. Кэргэним Айина Михайловна эмиэ Нам улууһугар оҕолор кыргыттары волейболга эрчийэр. Иккиэн биирдэритэ үлэлиибит. Былырыын Намҥа сөбүлээммит, олохсуйабыт диэммит дьиэбитин туттубуппут Нам улууһугар. Улуус дьаһалтата өйөөн, поддержкалаан. Бэйэн үлэҕин сөбүлүүр буллахха, таптыыр, үлэни табаарыс курдук көрөр буллаххына, үлэ таһаарыылаах буолар. Ол эбэтэр Утуйаарытын үлэҕин токуйдуоххун наада, утуйан туран баран үлэҕин токуйдуоххун. Дьон үлэтигэр барарын элбэх дьонтон истэбин, сөбүлээбэккэ бараллар. Мин наоборот үлэбэр бу выездтан кэлэн иһэммин түүн 5 чааска самолетунан көтөн кэлэбин уонна сарсыарда 9 чааска уже дьарыкпар баар буолабын. Онно курдук. үлэни таптыахха наада. Ыалтан задача туруораҥҥын бу манна барыахтаахпын диэн хайаан даҕаны билиҥҥи олоххо үп-харчы кыаллыбатынан барыта спонсорство туох онно эмиэ барыта бэйэм үлэлээбин табаарыстарым бизнесмен уолаттар табаарыстарым эмиэ убайдарым миин көмөлөһөллөр аҕай үрдээн холобур этэ булаха 2010 сыллаахха Сэттэтэ выездтаабытым, онтон иккитэ республика бюджетыттан барааччытым, уонна биэстэ спонсорскай помаһаны. Онтука мааҕан таһааппыт мөлүөн үс сүүстэн тахха тыһыынчаны спонсорскай хаччыны булбут эбиппит. Директорбынаан, онно администрация буолан. Аны волейбол диэн то командный бит буолар. Бии командный дьэ булахан 12 спортсмены дьиэхэ наада. Онно бэйэн тренер 13. Ол аата элбэх затраталаах. То илин билиҥҥи халайааччыларбыт, тойотторбут ону улаханнык самый главный проблемалара затратаҕа турар. Тунна табы үлэлии тренердээн сылдьыахпыттан волейболу тэһин кыра туора дьукуурабыҥҥа таһаардым диэн Ананабын өссө будущем үлэлиэҕим элбэҕэ. Былааным элбэх. Былырыын улахан уолтабыта холономмун Кытайга баран азиатские игры оонньоон кэлбит. Бэйэбит төрөппүттэрбит поддержкалааннар Кытай куоратыгар ким эрэ диэн умнасть. Внутренняя Монголия диэн Кытайга бар эбит. Онно бараммыт алта хамаандатын төрдүс буолбут. Улахан уолтан кытары Тиобута Павлтаах, Павлов Николайдаах буоламмыт Монголия бараммыт Дархан куоракка международный турнирга үһүс буолбут. Павлов Николай лучший игрок турнира буолан кэлбитэ. Оттон ситиһиилэрбинэн улахан уолаттарым ити Потапов Колялаах, Лавров, Йосип, Попов, Егордаах буолан международный турнирга Лаковалей диэн күрэхтэһиигэ бараммыт эмиэ үһүс буолбут Хабаровскайга. Улахан уолаттарбын кытары Сахалиҥҥа Чемпионат Дальнего Востока икки турдаах системанан иккис буолбуппут. Кыра уолаттарбынан ити Лисачев Даниллаанан полуфинал России путевкаламмыт Красноярскайга баран күрэхтэһэн кэлбиппит, бэһис буолбуппут онно. Тонни курдук кылаан кэпсээтэххэ иһин ситиһиилэр бааллар. Онно туох диэхпиний, волейбол диэн ынырык бэриниилээх көрүҥ буолар, элбэх доҕоттордоох буолаҕын. Волейбол мээчик эрэ буолбакка, киһи характерын, ис дууһатын, олоххо хайдах толкуйдааҕын биэрэр көрүҥ диэн этиэх баарабын. Биирдэ эмиэ биллиилээх спортсменнары, табаарыстары кытта сылдьыһабыт, билсэбит, доҕордоһобут, ону волейболистар диэн ынырык түмсүүлээх дьоҥҥут диэн туох критерий биэрэллэр. Ол иһэ холобура Виктор Рассадин, Ариан Түтрүннаайын эмиэ бары маннык бииргэ алтыһар уолтарбыт боксердар Ромко Бута, мас тардыһыкта буоллун, многоборецтар буоллун, волейболистар кытары бары биир тыл булаллар. Ол эбэтэр волейболист диэн киһи аһаҕас киһи буолар, любой киһини кытта биир тыл булан олох чугас доҕор буолуон сөп. Сөп. Онно бу хаамыы үөрбүппүт диэн лааҕырбыт условията барыта баар буолла. Онон инники плеяда мастеров да буолбатартан үчүгэй таһымнаах спортсменнары иитиэхпит диэммит мечтайдыыбыт. Мохолоро көрдөрүм. Бу маннык көстөр да үчүгэй. Japan волейбол бу Японияҕа оһоллор мээчик быһаха эригэр биһиэхэ эрэ бар. Бу табаарыспыт Японияҕа бар. Кини нөҥүө хакастааммыт аҕалбыппыт. Данилов Амма кэнниттэн Это эрдис спортивнай оонньуулар түмүктэнэн бүттэрэ. Икки ый номнуо аһаа оҕуста. Оттон результат наһаа куһаҕана суох диэн бэйэбит түмүк оҥоһуннубут. Уонна это билигин уже саҥа күүс уох ылынан отпуска кэнниттэн күүстээх үлэ бара турар. Оҕолорбутугар күүскэ үлэлии дьабыт. Аттис норуоттар спортига Дети Азии буолара биир сыл хаалла. Онно хамаанда бэлэмнии дьабыт. Ити уже бааллар да. Билигин манна этте ол республика араас муннуктарыттан кэлэннэр миэхэ эчилэ такаллаһынылар. Ханна олороллор өтө? Манна интернет арыйбыппыт аҕыс миэстэлээх. Э, манна бээтэ же. Чүп. Онно олоробут, манна аһыыллар, манна дьарыктаналлар, теперь школа үөрэнэллэр. Э, да. Э, оскуола үөрэн кытта баар кытта. Туох баар условиятын барыта көрүлүннэ диэн Политехана. Оннотон Амматааҕы спартакиада волейбол хахайрыгар по массовости, по зрелищности номер один дакаастаата диэн биһиги Антон оонньуу дьэ хайдан накаал ылды ибидите биһи онно уста дьон таайсан соң киирдибит. Тene зал иннигэр элбэх зритель кэлиэ диэн ким да кэтэспэтэҕэ. Бастакы күҥҥэ инцидент буолбута дьоннооҕор. Доктор уйбаккалар хуллан түһэннэр. Атаагытан оонньуу дьоҥҥо ыарахан, конечно. Барыта вентиляциятын таппатахтар эбит. Оннук этэй. Эн сүүрэн тахсан сүүрэн салгын Салгын иһэн киирэр этибит. Тукартык туох эмп иһэр этибит. Давление да хааһыннаах, хайааһыннаах корректив буолбута. Миэхэ эрэ буолбата, ол элбэх дьоҥҥо оннук буолбута. Особенно финальный оонньууларга. Оннуттан финалга табаарыстарбытыгар чурапчыларга эрдэ кыайа сылдьыппыт. Ол иннинэ биэстэ киирсиппит. Биэстэ киирсибиттэн биһи түөртэ кыайбыппыт, биирдэ хотторбуппут. Онно Аммаҕа алтыс оонньуу алтыс киирсээбитигэр хоттордубут. Үс иккигэ ахсаанна тэҥ киирсии буолбута. Чурапчылар арыый бэриниилээх, бэлэмнээх буоланнар психологически кыайдылар диэн. Кураж ларыгымтара. Ол эмиэ барды. На кураже киирэ албыттара. Тэбиһэн тугатын таппаты паха. То осанан Аммаҕа биһи баамнам улуун хамаанда лидер быһыытынан бардахпыт. Осанан спартакиада бары биһини кыайаллар диэн хайыыларда. Оннук сылдьар ыарахан эбит. Туох баара түттэн бары утары үлэлээһин, спорт Эппиэтинэс да барды. Судьялар даҕаны ток судьялар улаханнык хайааппын өссө. Миэхэ элбэх киһи спартакиада кэнтэн эппитэ. Тоҕо комментатордар эһи утары ыадылларый бары дьэ. Ону кытта Боростуйдук көрөр дьоннор комментаторга оннук хайааттарда. Кинилэр туохтар буллар? Темный ландшафтына киирдихтэрэ. Оннук курдуктар. Биһини лидер хаан ханнык баары спорт көрүҥэр лидер буллаха айха утары. Оннук курдук. Форвард. Тустуу буоллун, туох буоллун. Лидергэ хаан маарар утары үлэлиир. Андердог диэн охсуллар. Тоҕолор зрителлэртэн хаалаан до плот организаторов судейства. А так это организацията Амма генерал үчүгэйдэ. Çok öyle. Биһиттэн волейболисттар үрдээҕин внимание артур зал хаһан пустой турбата. Зрителлэр туохтара Даже таһырдьаттан көрөллөр да. Иһдьэ бабакалар иһдьэ таһырдьа экраҥҥа тахан көрбүттэр. Экраҥҥа буолна ки. То ол эмиэ үчүгэй, блин, уже чемпионат республикаларга, кыра турнирдарга элбэх зритель кэлиэ диэммит кэтэһэбит би спортсменнар туохтар аттартан. То блин, алгы үлэлээн баран иһэбит. Күрэх бии күрэхтиинэн туох бүппэт, үс сылынан бороҕон буолуоҕа, эдэр уолтарбыт таххан иһиэхтэрэ. Билигин на горизонт на горизонте Дети Азии. Онно кыҥаан бараммыт үлэлиибит күүскэ. Высшая лигаҕа Дети Азиябытын заявкалаатыбыт куорат лигатыгар оҕолорбун. Онно күүскэ үлэлиэхпит. Бу биир ыйынан бастакы международный турнирга бараары дьабын Владивостокка Локомотив бириһигэр. Сахайын ааттан. Сахайын ааттан оҕолорго. Онтон кэлэн бараммыт ноябрьга туох барытаахпыт. Дальний Восток, Хабаровскайга. Синни курдук үлэбит элбэх. Онтон хаамай главное гыдэппэтин дии. Бээн иитээччигин ханна оонньуур дьарый? Амма спартакиадатын кэнниттэн аҕыйах хон бүтэн баран уоскуйа түһэммит Сахалинабытын кытары кэпсэтии барбыта. Ол курдук официальный вызов кэлэн Павел Обутов атырдьах ыйын аҕыс күнүттэн Сахалин куоракка Элвари Сахалин кулуупка киирэн дьарыктана сылдьар. Атырдьах ыйыттан балаҕан ыйа дылы дьарыктаныллар, онтон балаҕан ыйын төрдүс күнүттэн 19 күнүгэр дылы Москваҕа бараннар эбии усиленный сбор аастылар. Түөрт контрольнай матч оонньоотулар. Москва, Динамо, Искра диэн высшая лига А хамаандаларын кытары. Ол түмүгүнэн оттон үөрүүлээх онуммут диэн Павлик основной составка киирдэ. Бу уже билигин балаҕан ыйын хас күнэ? Отутта. Бу октябрь төрдүс бэһис уже бастакы официальный матчтара буолар Сахалиҥҥа. Кини основной основа же. 100% билин барыта доруобуйаттан эрэ тутулуктаах. Эннин ата хамнастаах бастакы профессиональный волейболиспыт бэйэбит испититтэн таҕыста диэн биһи эрэнэбит. Онтон эйиэхэ туох буолар? Мотивация буолар, инник тахсаллара. Бэт билин Михаил уолтар эмиэ бааллар, олор эмиэ таһаттаан иһэр киһи үчүгэй буолар. Үчүгэй буолар. Уолу кытта хас күн аайы кэпсэтэбит телефонунан, бэһэ формаларын ылбыттара диye курдук. Ээ, түспүтэ хаарска барда. Ба, онно туох. Хас номерден килди? Онус бэйэтин таптыыр нүөмэрин онус нүөмэри талбыта. Я ону волейболга инник туох буолбатта. Любой номер алынды. Отун энте ту нүөмэри тасалла була. Onun талан. Хата киирдэ. Оттон хамаандатыгар оҕото азиат. Онно барытыттан нууччалар, Новосибирскайтан, Пермьтан сылдьар дьоннор. Онно Хабаровскайтан бааллар балаах. Тугу санаата үчүгэй күүстээх. Дьаатын сылдьар күүс техниката нужны уларыйда диэн бэйэтэ кэпсиир этэ. Кыратык кэпсии булаха түөрт сыллаах үлэбит түмүктэрэ тураллар, бу барыта волейбол кубоктара тураллар. Ээ, бу барыта Манна хамаанда барыта күүс элбэх ырата манна баар. Гастык этэ булаха. Таам үчүгэй кубокпут. По красоте бу Переходящий. Кубок Федерации Республики Саха-Якутия бастаабыппыт. Намнар диэн. Онно биэрбиттэрэ. Быйыл буолуохтаах кубогы төттөрү хаалларыахпытын Переходящий. Үстэ хаалла хайыаханна. Хаас ыйыт сырыды? Биһикките хаалларбыт. Ээ, бу уже хаалларыхыт. Онно бу ыйаанна оҕус. Ээ, Монголия. Монголия бараммыт, уолтар буламмыт үһүс буолбут. Үһүс буолбут. Онно республика аһын тохтара барна. Бу бу Дальний Восток Куба. Бу волейбол школатыгар лааҕырга да буоллун, именно баҕалаах эрэ буолбакка биһи критерийдаахпыт. Чемпионат республики оҕолорунан көрөммүт, таба көрбүт оҕолорбутун ыҥыран ылабыт. Ол курдук улууска Саха сирин улуустарыттан барыттан бааллар. Өймөкөөн, Таатта, Амма, Уус Алдан, Чурапчы, Бүлүү, Аннам улууһуттан бааллар. Ол эмиэ элбэҕи этэр, биһи лааҕырбыт республиканскай буолар. Онон ити төрөппүттэр туохтар көрө-истэ буллаххытына баалстатахха сылдьын биһи наадалаах эппиэти биэриэхпит. Оннуттан бу буолаары турар Дети Азии 2021 сылга биир сыл хаалла. Күүскэ үлэлиэхпитин наада, бары күүс-көмө буоламмыт. Махтаныахпын баҕарабын биһигини куруук өйүүр, поддержкалыыр спонсордарбытыгар, ол эбэтэр Владимир Ильич Чичигинаровка, Ил Түмэн депутатыгар кини биһигини куруук өйүүр, поддержкалыыр. Уонна директорбар Ядрихинский Семен Прокопьевичка кини волейболтан ыраахта киһи буоллар барытын уже бу түөрт сыл иһигэр ис иһигэр киирдэ. Кыракый мелочтары барытын билэр, өйүүр үрдээҕин. Ол эмиэ биһиэхэ улахан мотивация буолар. Оннуттан миигин өйүүр, биһи хамаандабытын өйүүр чугас доҕотторбор барыларыгар махталбын тиэрдиэх баарабын. Куруук инник чугас сылдьын, биһиэхэ инникитин эрэх-турах биэрэҕит. Оннуттан Саха сирин ыччатыгар наһаа элбэҕи көрбүт киһи курдук этэрим буолбатах. Просто туох этиэхпин баҕарабын. Спордунан дьарыктанын, волейболунан эрэ буолбакка, любой көрүҥүнэн дьарыктанын билигин зал бөҕөтө элбээтэ, кроссфит диэн кэллэ, онон дьарыгырын, доруобуйатын инникитин көрүнүн бэҕэтигэр инники көлүөнэҕитигэр улахан наследниктаргытыгар чэгиэн чэбдик доруобай ыччатта кэлиэхтэрэ диэммин этиэхпин баҕарабын. Куруук миигин өйүүр поддержкалыыр кэргэммэр, чугас дьоммор, оҕолорбор. Мин январь ыйтан, тохсунньу ыйтан маай ыйга дылы дьиэбэр балтараа эрэ ый олордум. Онно кэргэним хаалар бэйэтэ. Ол онно курдук миэхэ куруук поддержкалыыллара эмиэ онно туһалыыр.